En un pequeño pueblo, Olivia era conocida por decir cosas sin pensar. Si alguien estrenaba algo, ella decía: "Eso no te queda bien". Si alguien cometía un error, se burlaba: "¡Qué torpe eres!". Poco a poco, sus comentarios comenzaron a herir a los demás, aunque ella no lo notaba. Un día, mientras paseaba por el bosque cercano, escuchó un susurro extraño. "Olivia, ven aquí". Intrigada, siguió el sonido hasta un claro donde un viejo roble parecía moverse. Sus ramas formaron una boca y le habló: "Eres responsable de muchas palabras perdidas, Olivia". ¿Palabras perdidas?, preguntó ella confundida. El roble agitó sus ramas y de pronto aparecieron palabras flotando en el aire: amistad, felicidad, confianza. Cada vez que dices algo hiriente, estas palabras se escapan de las personas a las que se las dices. Aquí es donde vienen a refugiarse, explicó el árbol. Olivia se dio cuenta de que algunas de las palabras flotaban en círculos, como si estuvieran buscando a alguien. ¿Puedo devolverlas?, preguntó. El roble asintió: "Pero primero tendrás que aprender a cuidar tus palabras. Solo aquellas que digas desde el corazón podrán volver a las personas que las perdieron". Desde ese día, Olivia comenzó a pensar antes de hablar. Cuando veía algo, en lugar de criticarlo, buscaba un elogio sincero. Si alguien cometía un error, trataba de animarlo. Poco a poco, las palabras regresaban a sus dueños y el bosque se vaciaba. Un día volvió al claro para agradecer al roble, pero este había desaparecido. En su lugar había un pequeño brote con una placa que decía: "Las palabras pueden sanar o herir. Tú decides cómo usarlas". Olivia nunca volvió a olvidar la lección y desde entonces su pueblo se llenó de más risas, confianza y felicidad que nunca. No te olvides de darle me gusta a este video y suscribirte a este canal. Hasta el próximo episodio.